Tassami ikaarsaarnermi arnat inersimasut nunanut allanut unammisartut nunatsinneersut Islandilu sinnerlugu U20-ni nunanut allanut unammisartut unammisut maanna malinnaaffigivagut. Islandimiut Qaqortunik ateqarput, kalaallit uani unamminermi aappaluttunik kiiteqarlutik taartunik qarlereqartut. Eqqaalaarsinnaavarput una Islandimi pisoq ulluni makkunani pisut iluatsillugit. Islandimiut kalaallit aammalu Savalimmiormiut tassami ikaarsaarnermi suleqatigiinnissami isumaqatigiissut ippassaq atsiorpaat Islandip inersimasuni arnani nunanut allanut unammisartuisa Savalimmiormiullu unammineranni muminnermi atsioqatigiinnerpivoq. Ippassaq unamminermi Savalimmiormiut aamma Islandimiut Europami pissartanngorniunnissamut anguniullutik unammipput. Tassani unamminermi Savalimmiormiut måliit marlunnik ajugaallutik. Tassa ukua nunat Atlantikup avannaani saniligut assammik ikaarsaarnermi siuariartortorujussuupput. Una suleqatigiinneq aallartittoq kalaallinut iluaqutitassaqquuqaaq. Sakkortungaatsiartorsuarmik Islandimiut isertitsipput. Taamaasilluni tamarmik 14-eraarlutik muminnermik kalaallit 14-eraaqqallutik siuaqqapput, Islandimiut 13-eraartut. Sassajaartoq arajutsillugu uani kalaallit arsaartikkamik. Taamaasilluni muminnermi minutsip ataatsip iluani målimik ataatsimik siuaqqasinnarlutik målit marlunnik maanna kinguarsimalerput. Ingaassersuisoq sassasilluni aallartippoq. Aana takusinnaavarput aamma. Aana. Nivi J. Petersen isertitseqqippoq. Nivip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Tassa islandermiut taanna akisunaarsinnaavaat taamatut una takulaarlugu. Taamatut sassasaqattaarlutik taakani assersuinertik nikisitsinngitsoorsinnaagami ilaminut. Taava kalaallinut taanna iluaqutaaginnarsinnaavoq. Uani kalaallit misileqqippaat, Mia anisillugu, Nivi J. Petersen iserteqqillugu. Aana pakaannissamut aqqut ammarpoq, aammalumi iluatsillugu Nivi J. Petersen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Mumereernermi aallartilluarpoq Nivi. Taamaappoq. Aamma una Aili Lukassenip asserluarpaa. Nivi Fly. Nivi Fly isertitseriarpoq. Aammalumi isertillugu. Nivi Fly uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Avalassimasut ilaanniilluunniit isertitsineruvoq. Una sillimaffigilaartussaassavaa kalaallit islandermiut taamatut aallarteqqipput massakkut, kalaallit isertitsigaangata målmandertik anisipallallugu tassa siumuisassamik taasartagaat. Uani sillimaffigilaartariaqassavaa kalaallit. Ivalu Bjerre maannakkut isersimaqataavoq. Muminnissaq sioqqullugu aamma arsarluarpoq. Aajuna aamma iluatseriarvikkaluarpaa. Unalu siumut tunniussaq qujanartumik iluatsinngilaq. Tassa Ivalu Bjerre måleqattaarmat, immikkoortoq siullermi assersuinerminni ataaseq sassartiallallugu Ivalu Bjerre nalaanut inissippaat. Taamaattoq, taamaakkaluartoq Antaria uani pakasaaniarluni pulasaqattaarpoq. Anja Heilmann. Anja Heilmann isertitsivoq. Målit napasuata eqqaatigut isertillugu. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Aamma uani arsaarlugit. Una. Aammalumi isertillugu. Tulleriiginnavit Anja Heilmannip isertippai. Minutsit ataatsip iluanni. Imaluunniit sekundit 30 iluanni. Taamaasilluni kalaallit måliit marlunnik maanna siuarsimalerput. Pissanganarsinnaalluarpoq unamminerup naammassiartornerani minutsit 10 kingulliit ingerlalerpata. Aa, målmand, aha. Målimiittuusoq isersimavoq. Minutsit 10 kingulliit ingerlalerpata qasujaassutsikkut inissisimaneq malunnartoqarumaarnersoq, malunnartoqassannginnersorluunniit takussallugu pissanganarumaarpoq. Tassa. Sukkaq. Qujanartumik tigumminiinnannginnamiuk, qaangertereerluni tigumminiinnartuuguniuk minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqarsinnaagami. Kalaallit arsaq annaallattaavaat. Målini marlunni siuaraluaramik massakkut naligiilerput. Sassarfigineqarneq taanna pisaqatittuussutigillattaalaarpaat. Uani takoqqipparput bakkiisa sanalaatigut sassasillutik assersuipput. Målimiittuusup arsaq qanoq eroorsoq ittoqallappaa, taamaattumik kalaallit arsamik aallartitsissuutinneqarlutik. U20-upput qularnanngilarlu arlallit 20 taallugu ukioqarlutik uku Islandimiut. Taamaakkaluartoq nukittupput. Sukkallutillu. Immikkoortup aappaata aallartinnerani Ali Lukassen aallarteqqaarpoq, qularnanngitsumik aamma uku Ivaanakkut Nadialu aamma sipaalaarniarlugit. Una tioqqissinnaanngilaq aap. Maannakkut Katrine Fuglsang Mikkelsen, nummer 14, kiatilik, uani unamminermi siullermeerluni iserpoq. Ukiut 10 sinnerliunnguatsiarpoq nunarput sinnerlugu unammisartunut peqataavoq inuusuttuaraallunili. Danmarkimi najugaqarpoq. Inuusuttunut arnanut maannakkut nuna tamakkerlugu sungiusaasuulluni aamma. Una tunniussartoqarsilluanngilaq qujanartumik, kia tigussanera. Paatsiveerukkami qujanartumik. Aamma uani takussavarput Islandikkut sassasillutik bakkitik assersuiniarsarisaqattaaramik iluatseqattaaramikku uani Jakob Larsenip arlaatigut iluarsiiffiginiarsarpasilerpaa. Kingullermik team timeouterami kalaallit iluaqutiginikuuaat. Taavalu siuissutigalugu uani takussavarput qanoq isumaqatigiissusiussanersut. Nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani 2023 pisumi arsarluaqattaartoq Josefine Kaakornermut team kiateqartartoq. Ukua Qarliit Akisuuniulli kiatinilu atuinnarpai qanittumi isernissaa ilimanaateqarani. Kisianni ukua aamma inuusuttut ajunngilluinnarpoq. Una periarfissaa atorluarlugu akisussaaffimmik tunineqarmata. Taamaappoq. Inersimanerusut tunuariartorneranni uku inuusuttut tassaapput nangitsisussat. Með 30 mínútna langur. Assersueriaaseq sassasillutik. Islandimiut misilippasilerpaat. Svona. Já, ég var bara, skulum við segja. Gaman að sjá. Finna ná aðeins að koma, galopnast vörnin, en það er, já, ég skil. Jensen. Niviaq Petersenip iserteriaraa iluatsinngitsoq Islandimi periarfissarsiorput. Nadia Lundblad assut ukioqqortunngikkaluarluni assersuinermi. Nukittuvoq assut. Unitsitsilluaqattaarpoq. Nummer 24 kiatilik. Susoqanngilaq. Emilia hefði verið með fullkomið vald á boltanum, þá hefði hún fengið víti, hún náði bara aldrei valdi á boltanum, því miður. Uani assut. Nuannaruara uagut assut. Uani sungiusaasut imminnut unammipput. Aatsaannguaq aallartimmata bakkit marluk siuaqqatillugit. Kalaallit ajornartorsiortippaat. Taava Jakob Larsen timeouterpoq. Taava timeoutersimassaaq taakku pillugit siuaqqasut marluk. Kisianni islandermiut sungiusaasut allanngueqqippoq. Aana siumut ilummut illuaannarlugu. Isertinngitsuulaarsimavaa. Selfyssingum, hvort hún á að trufla þig meira. Tókst ekki þarna og kemur skot. Una qujanartumik aamma iluatsinngilaat. Inissarsilluangaatsiaraluaqaaq. Áhersla á íslensku sókninni núna. Grænlensku svona. Já, Jensen að. Unaana eqqaaniarlugu tassa sungiusaasut imminnut unamminerat uani femmitsimut noorataarpoq sungiusaasut, islandermiut sungiusaasut tassa imatut modtrækkeqarpoq. Immaqa qallunaat taama taalluarsinnaavarput taktikkikkut pakasaaniarluni femmitsimut. Katrine Fuglsang Mikkelsen, uanili dommeri isigganngilaq. Alveg opið skot svo sem. Alveg rétt. Kalaallit målimik ataatsimik siuaqqalaarput. Naligiimmersorniarunarput. Boltinn þarna inn á og Hulda. Og hreyfing hjá, já. Vel. Já, Dagmar ætlaði að leysa út í hornið. Gekk bara ekki alveg upp. Isertissimanngilaat. Ja. Hafði ekki tök á að ná boltanum, sendingin var aðeins ónákvæm. Ja, maanna eqqisseqqaalaarlutik. Langt fram með hana. Isumaqatiginninnialaartussaassappoq qanoq una assersuutip siuaqqasoq arlaatigut isumaqatigiissutinik. Eins og mögulegt er. Þarna hefur það tilætluð áhrif, nákvæmlega. Tassa pakasaalluarami taamatut siuaqqalluni. Þarna virkar 5 plús 1. Ja. Alluarpallaanngikkaluarpoq uani straffertussaatinneqarlutik. Pingasuinnarnik allorunanngikkaluarpoq. Ja. Takanna. Karitas Alex Dotsia. Maannamut sisamaareersoq piareerpoq. Aammalumi isertillugu. Í dag, 20. mark Íslands, allt jafnt, 20-20. Hvað er betra en góður handbolti hérna á fimmtudagskvöldi? Kæru áhorfendur í Handboltapassanum. Fátt, allt jafnt, 20 mínútur eftir, rétt, ja, 18 mínútur eftir. Allt jafnt. Ammaariaaseq. Vonað. Þau, þetta er bara góð ákvörðun hjá Takulaassavarput suna atornerat. Fara í þessa breytingu af því að sóknin hefur riðlast verulega enn og aftur hjá Kisianni sassasinnerulernerat kalaallit appakaanniarnerminni. Greinilegt að þetta uniffigillattaavaat. Finna ekki lausn þar grænlensku. Það er enn það. Vá, það munaði engu þarna. Andrea kæmist í Andrea Hallmann arsaq angumeringeqqalaalaaginnaramiuk. Aftur. Team timeout. Islandip piumasarivaa. Gera hann það núna. Og mann nokkuð skilað. Qularnanngilaq aamma arlaatigut takussagunarparput uani saassusseqqilerutta immaqa Ammaariaaseq allaanerulaartoq Jakob Larsenip uani immaqa titartarpaa. Qularnanngilaq arlaatigut aamma allannguilaassasut tassuunartaatigut. Sassasiinnassappat tassa kalaallit atorsinnaagaluarpaat Siumuusassi taanna utertinniarlugu. Kisianni aamma taanna killormut aappaanni naleqarsinnaammat immaqa. Saassussineq iluatsinnginnalerpat taanna ilimanarpoq atussagaa. Tassa Jakob Larsen pikkorinnerni sungiusaasuunissaminut Europami SM-imi karsertaqatta kattuffissuata IHF-ip pikkorinnerni sungiusaasuusunut ilinniartitsinerani ilinniagartuujuvoq, taamaasillunilu Danmarkimi arnani pikkorinnerni håndboldligami ukiut tallimat arfinillit kingulliit sungiusaasuuvoq. Sungiusaasutut misilittagartulluni allaat sungiusagai Champions Leaguemi taavalu aamma Europami unammiuaarnerni allani peqatigiiffikkaartut unammineranni Europami unammisaqattaarnerpassuarni aqutsisuujuartarluni. Taamaattumik misilittagartuuvoq. Assorsuaq. Qujanaqaarlu suleqataalernikuummat Kalaallit Nunaannut allanut unammisartuini. Målinngitsoorsimapput. Grønlendsku koma her í Aana. Sassaseriarlutik massakkut tassa tulatseqqippaat sungiusaasuat. Ómar, hvað er að gera? Enn og aftur eru þær að hiksta. Vá, munaði litlu. Attavilullattaaratta neriunniarta. Sitt annað mark. Taamaaginnassanngitsoq. Suu. Já, það var Minutsit kingulliit tallimat kalaallit isertitsigunanngillat. Suu. Takussavarput uani qanoq Ammaariaaseq suna atussaneraat. Klárlega meira hiksl núna í grænlensku sókninni. En í gegn Katrine Fuglsang Mikkelsen. Nei, línunni um leið og ég segi það sjálfsagt. Frábær lína. Titarnerup killinganut. Karítas, en þá setur Aamma uniorlugu. Framhjá. Þarna enn og aftur með góða línu. Taama ingerlaannassagunik assut naligiivissorniarpasipput. Minutsit 15 ingerlarikatassimapput aasiit. Hver sókn klárlega dýrmæt. Tassa assitaa taanna Islandiminngaanniit nunatsinnut internettikkut aqqutaa kipillattaasoq. Taamaattoq kalaallit isertitsipput, Andrea Heilmann isertitsisoralugu. Mjög góð sókn hjá Grænlandi. Komast þær 22, 21 yfir. Hefur verið, þær hafa skipt, liðin hafa skipst á. Hafa forskot, aldrei meira en eitt mark núna í seinni hálfleik. Góð vörn. Soorlu attorpallaarunanngikkaluarpara. Miðjunni og Ali við hliðina á henni í þristunum. Arnar undir línusetningu, nú sá það við henni. 2 mínútna brottvísun fyrir Peysuto. Kiataatigut. Og Ali. Tigooqarpallaarsimammagugooq. Joo. Með þetta á hreinu. Maja Motzfeldt-Skovgaardimut iserteriagaa aatsaannguaq asserluaraluarpaa eqqisseqqinnaarluni. Anginngami taanna atorluartaramiuk. Taamaappoq. Sóknin. Já, vel spilað í, nei, náði ekki að opna hornið nógu vel. Tallimaannaallutik, aakkua 7 mod 5. Hér. Qujanartumik ulapippallaarput. Skot yfir. Una takorusunnarpoq måleriarsimanersoq. Á klaufalegt mark. Isertippaat Nivi J. Petersen isertitsisoralugu. Engu að síður. Tassa Gott hjá þeim grænlensku, þarna kom internetsip sukkassusaa peqqutaasartorujussuugami assip nunamit allaminngaanniit tiguniarnerani. Góð vörn núna hjá þeim. Taanna grænlensku, mínúta eftir ennþá af refsingunni. Internetsimik tigooraassinnaanermut nunami tigusisussami sukkassuseq apeqqutaannaq Maja Motzfeldt Skovgaard assiilluartupilorujussuuvoq. Tað var brjálæðislega mikla trú á þessu skoti. Målerilerneq atuarpaa. Aamma qularnanngilaq immaqa anisimamersornermini aamma Ulrik Winther Hansen arlaatigut maluginiagaqarsimassasut. Tassa Ulrik Winther Hansen målimiittuusumik sungiusaasuuvoq. Staðan, þarna kemur loksins gott mark hjá Bergrússu. Islandimiut isertitsipput. Målimiittuusoq suli isersimanngissoralugu Ivana Meinke Siv taakku målip tungaanut qiviapallakkaluarpoq. Okkur aðra, bíða eftir því að næsti leikmaður. Islandermiut aamma takoqqipparput uani. Tassa allanngueqqipput, siuarteqqippaa aana. Einu marki undir. Team Timeout Georgin uterteqqikkaluaramikku. Já, Adela komin aftur inn á í 5+1 afbrigði sem er gott. Gekk vel. Arsamik tigumminngitsut aamma tunisassanngorlutik nikittarnissaat uani taamatut assersuinerup allanngornerani arpaffiit allannguallattariaqassagamik. Tunisassanngortartussat apeqqutaapput. Ivana Meinke Zeeb isertitsivoq. Ivana Zeeb skorar fjórða markið sitt. Línan hefur verið mjög opin. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Ingerlatiinnavillu Islandimiut isertitsillutik aamma. Arna Eiríksdóttir. 24, 23. Ná, munurinn bara eitt mark. Áhugavert að sjá hvernig þetta endar. 12 mínútur eftir af leiknum. Aila Pipi Knudsen taakku isuatungarpiaanut aamma isertinneqaqqammerpoq. Aajuna Ivana Meinkemut tunniuteqqinneqarpoq. Målerpaluppoq. Aap. Góð og örugg á línunni. Ágætis spil hjá Grænlendingum. Frábærlega lesið þarna, mikilvægt. Dagmar með sitt fimmta mark. Tassa uani femmitsimik Islandip siuaqqaneranik kalaallit atorluaqattaarpaat titarnerup killingani nikerasaraqattaarluni taamaalilluni Ivana inissaqarluarnerulerluni isertitsillattaarpoq. 24, 25. Enn og aftur halda þær grænlensku frumkvæðinu. Eitt mark og Uggornarpoq. Fríkast. Assitaata Islandimiit nunatsinnut apuunniarnerata. Hugsa ég. Já. Ippinnartoqallattaanera ajoquteqartaqattaarnera. Islandimi arsartumik ataatsimik ikinnerusussanngorput. Gudmundur Audur Gudjónsson, Gudjónsdóttir, Gudjónsson siusinnaanngilaq. Arnaagami. Gudjónsdóttir. Minutsini marlunni anisitaammat. Ammaariaaseq sunamita. Gekk allavega. Aana misileqqissavaat. Frábær opnun. Nivi. Nivi J. Petersen isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Kalaallit målinik marlunnik siuarsimaqqilerput angutikkaluaramik. Suli minutsit qulit sinnerlugit amigaataapput. Aamma unammisartuunikkut misilittagaqassuseq apeqqutaalersinnaasarpoq. Unamminerup naajartornerani siuaqqanerup attatiinnarsinnaanissaanut. Unamminerit ilarparujussuit nuna tamalaat unamminerini minutsit kingulleq aalajangiiffigineqarsinnaasarput. Siuaqqangaatsiarsimagaluartut angutittoorsinnaasarput. Kisianni unamminerit amerlasuut aqqusaareersimaleriartornerani tamakku sungiukkiartorneqarsinnaasarlutik. Taamaattumik una VM-imut anguniuttoqanngikkaluartoq. Anguniunnissaq takornini nunanut allanut taamatut unamminikkut misiliisalerneq arnanut angutinullu iluaqutaassaqaaq. Tassami ukiorpassuarni takujuartaratsigu kalaallit assammik arsartartut Nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniuttunut peqataagunik. Taava ukiut marluk tulliuttut pisoqanngiusavittarpoq. Fullt af bragd og virkilega flott mark og það er íslenskur og þarna kemst Kisianni målerpasippoq. Suu. Målini kiassutaasoq ataasiinnaalerpoq. Minutsit qulingiluaajunnaarneranni. Unamminerup naammassinissaanut. Núna, það væri ljómandi gott. Enginn kvartar yfir því. Já. Vel skotið, Gyða með annað markið sitt. Unammisut maanna naligiilerput. Kláraði færi vel. Allt orðið jafnt hér. Að svo sé, 8 mínútur núna rétt rúmlega eftir. Stefnir í spennandi lokamínútur. Nákvæmlega eins og við viljum hafa þetta, kæru áhorfendur. Hér kom Ivalu Bjerre isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Sitt fimmta skot. Mikilvægt mark var Islandip sungiusaasua assorsuaq misilittaavoq assorsueriaatsit assigiinngitsut atorlugit. Maja Skovgaard assiillualaavippoq, uani assiilluarnera pingaarutilerujussuuvoq unamminerup tamaanga killinnerani kalaallit kinguarnerannik una kinguneqanngimmat. Markmenn aðeins að láta til sín taka núna. Naligiivissorniarunartoq ilaa soorlu. Taamaappoq. Er sókn núna, er heldur betur mikilvæg þegar allt er jafnt. Svo gefur að skilja. Spurning hvort hvaða leikmenn þora að taka skarið. Góð finta, nei, já. Ég hélt ég að það var að missa boltann, svo var ekki. Aallaqqaataaniit iluatsinniarsarissavaat. Ívana Bjarke og Mikkelsen fyrir utan. Bjarke hættir, góð íslensk vörn, núna hendi komin upp, styttist í, veitu það, enda. Sem á línunni, sjötta markið henni. Målersimappoq. Aap. Fyrir grænlenska liðinu. Hendi komin upp þarna, gott mark. Aamma una iluatsinngilaat isikkaminik attorpaaseqquja taallugit soorlu arsaq niuanut tukkaluartoq. Taamaappasikkaluarpoq. Birna. Taamaammat kalaallit arsamik tigusisussanngussasorineraluarput. Imaassinnaavoq dommerip isigisaanut arsaq allaanerusumik tussimasoq. Imaluunniit tussimanngitsoq. Qujanartumik uniorpai. Hótaði skotinu. Svo var það. Það er grænlenskur farið í tveggja marka mun. Nivi. Straffiussaaq, minutsini marlunni anistaanermut aamma kinguneqartariaqassaaq. Dommerit oqaloqatigeqqaalaarput. Kinguneqartitsissut qanoq sakkortutigissanersut immaqa eqqartorneqarsinnaavoq. Nei, enginn lið. Aap, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aa, aamma sakkortugami una. Suu. Ajatsinera silaannarmiittoq. Imminut illersorsinnaajunnaarersoq aamma ajakkamiuk. Aap. Nivi. Bóas. Ullumikkut kalaallit arsarnerat pingaaruteqaqisoq. Qujanartumik annerusumik ajoqusarsimarpasinngilaq kisianni aningallartariaqarpasilluni. Imaluunniit isersimaannarniarpoq. Ivalu Bjerre, qaa målini marlunnik siuarneq pingaassaqaaq. Aammalumi isertillugu. Ívana Bjarke sem að skorar sitt sjötta. Ivalu Bjerre uani unamminermi isertitaasa arfernat. Grænlensku stelpunum. Ivalu arsarluarpoq aasiit assut kalaallinik arsartunik pingaarnerpaatut inissisimasarput arlalinnik unamminerni ingammik VM-imilu taavalu maani Panamami ingerlanneqarmat arnani. Assorsuaq akisussaaffimmik annertuumik tigusisarpoq. Undirtalan hefur ekki gengið neitt frábærlega hjá Íslandi. Rúta Birna og Guðrún Hekla í Assa. Allaavillu. Inissilluarpaat. Þetta er gott fólk. Tassa atorluartarpaat aamma islandermiut kalaallit assersuisuunik qeqqaniittut siuanngilaaraangata tassa atorluapallattarpaat. Mikilvægt mark, 27, 28. Overtalsspil takussavarput. Aajunami iluatsippaat, Nivi J. Petersen isertitseqqippoq. Nivi ullumikkut aamma arsarluarpoq, arfinilissaa isertitsivoq. Það Aamma takusinnaavarput amerlanerussuteqarnerminni aamma qanoq arsariaaseqarsanerlutik aamma sungiusarluarsimagaat. Qaqugukkut arpassanerlutik ammaariaatsimik. Aallarteqqilluarput kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut uninnganeq taama sivisusimatigisoq arnani inuusuttuni U20-ni Europami pikkorinnerit qulit akornanni inissisimasoq Island massakkut unammivaat minutsit tallimaajunnaarnerani målimik ataatsimik siuaqqaffigilaarlugit. 29-28. Skoruð tvö góð mörk núna undir. Misilittakkatigut aamma una pissarsissutigilluassavaat. Nivi Petersen aamma isertitsivoq. Saneraani ajappasikkunaraluarpaa. Suu. Kinguneqartinneqartup aappaanut eqqaanarpoq. Suu. En hún er heldur betur að taka skarið. Aamma soorlu Jakob Larsenip tamanna dommerinut tusaatikkaa. Suu. Kisianni minutsit sisamaajunnaarneranni målit nikingassutaasut marluulerput kalaallit siuaqqallutik. Já, hálfmínúta eftir, tveimur mörkum undir. Ikast. Allt jafnt í liðunum. Aamma tuiningassaaq Islandip atorunnaarpaa taanna målerfigitikkaangamik saassussipallakkaangamik målmand anisillugu. Immikkoortoq siullermik assut iluatseqattaagartik massakkut atorunnaarpaat. Birna Unnarsdóttir, sitt fyrsta. Nivi saatitsivallaaqimmat. Målit nikingassutaasut ataasiinnanngorpoq. Islandimiut 29 kalaallit 30-raartut minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput. Tassa maannamiit periarfissanik takkuttuni isertitsisarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Uku U20-ni nunanut allanut unammisartut Europami nunani misilittagartuunut unammisarnermikkut misilittagaqarput. Dommerip naggataamik siggarnissaa tikillugu sukataassasut ilimagisariaqarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaard pingaarutilerujussuarmik kasseeqqippoq. Assorsuaq iserluarpoq Maja. Una isertissinnaagunikku kalaallit periarfissagissaalertussaassagaluarput unamminermi ajugaanissaminnut. Tunioraannertik arriilisippallaarnersaartariaqassavaat dommerit allatik kiviinnariaavaat. Út af. Og vörn. Isertinngitsoorsimarpasippaat. Halldór, leikhlé. Team timeout. Ekki hissa á því. 2, já, 1 mínúta og 58 sekúndur. Leik. Hildi gæti sýnt ykkur nákvæmlega hvað Halldór er að teikna upp. Sé það ekki alveg nógu vel. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Målit nikingassutaasut ataaseq kalaallit 30-raaqqapput, Island 29. Muminnermi kalaallit 14-eraarput, Islandimiut 13-eraartut. Tassa mumereernermi muminnissaq sioqqullugu isertitamik niit amerlanerusunik kalaallit maannakkut isertitsisimalereerput. 16-eraarput mumereernermi. Island mumereernermi aamma 16-eraarpoq. Isertitamikkut naligiikkallarput. Minutsit 30 kingulliit ingerlanerat taanna aallaavigissagutsigu. Þetta fer, búinn að vera hörkuleikur, spennandi. Ágætis handbolti hér. Gaman að sjá næstu kynslóðina hjá íslenska landsliðinu. Qanormita sungiusaasut piumasaqarsimassappat arsartuminnut. Hér erum við með marga hörkuleikmenn. Soorlumi siumuusassi Island atoqqippasileraat. Svo. Aap. Damer á miðjunni. Áhugavert. Birna og Hekla. Guðrún Hekla, afsakið. Mjög skipting, Guðrún. Fríkast dæmt. Já, hún átti greinilega. Aniartupallassimagaluarpoq. Una. Paarlaasarnermut, paarlaasarfimmi qaninneq. Aana. Vá, Ai. Ullalaarnartumik tamarmik mattulaaqattaaginnarlugu. Måleriaqqungajaappara. Arsaannaavaat eqqissillutillu uani isumaqatigiissutigiumaarpasippaa arsaq annaappassuk kalaallit eqqissiivillutik siuaqqagamik ulapputeqaratillu. Saassussineq immaqa sivisooq. Dommerip nappaanissaata tungaanut immaqa atussavaat. Tuaviuuteqanngillat kalaallit uani. Aamma paamaaruppallaarnaveersaartariaqarpaat dommerit tallimat kiviaassanngippatigit. Periarfissarsiorpalaartariaqarput. Taamaappoq. Nú kemur höndin alveg pottþétt hefði ég haldið. Nei, jú, núna. Dommerit tallimat kivippaat. Ivana. Titarneq qaangiupput. Kisianni arsaq qulakkiivillugu tigummerpasinnginnamiuk taanna dommerip straffemut sigganngissutiginnguatsiarpaa. Immaqa team timeoutissaaq Jakob Larsen. Aap. Ilumut aana. Sekundit 20. Tunniussinerit pingasut. Pingasoorpasittoq soorlu. Suu. Staðfestingu á fjölda sendinga sem var eftir, voru tvær sendingar eftir, hann vildi meina. Tassa nunanut allanut unammisartut sungiusaasussaannik toqqaasoqartussaavoq. Uggornartumik Jakob Larseniusinnaarpasinngilaq, Jakob Larsen akissarsiutigalugu Danmarkimi massakkut sungiusaasuugami Horsensimi. Tassa taanna tamakkiisumik piffissartorfigisussaavaa. Iluatsinnerugaluaqaaq. Taamaappoq assut uani aamma takusinnaavarput misilittagartuujusoq. Sapaatip akunneri unammisarnikuugamimi sungiusaasutut. Kisianni uani unamminermi takuarput Islandimiut sungiusaasuat, Jakob Larsenilu kalaallit sungiusaasuat. Sungiusaasut qanoq sunniuteqarsinnaatiginerat uani unamminermi aamma takuarput. Aap, unammilaavipput imminnut. Tunniussinerit pingasut for 20 sekund qanormita isumaqatigiissussaq. Ivalu Bjerg! Jaa. Tassa unammineq naammassilivissoq. Kalaallit målinik marlunnik siuarput, illersorsinnaarpasippaat. Annaavaat. Eqqissiivillusi. Ja, ja. Taamaasilluta oqaatigisinnaanngornerparput kalaallit. Ajugaasussanngorput, suu, målinik marlunnik kinguaqqaneq sekundit qulit, sekundit aqqanillit iluanni. Unammineq naammassorpasippoq. Naammassuuq, unaana nalunaaqutaq isigisarput allaanerusoq. Kisianni nuanneq kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut aallarteqqinnerminni Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartuinut ajugaapput aakakku. Paasinarluartumik nuannaartupilussuupput. Unamminerup aalajangiisorujussuarmik killinnerani ulipilersoornaveersaarlutik kukkunerit sapinngisamik ikinnerpaaffianiitinniarsaralugit pigamik qujanartumik iluatsippaat. Tassa pissangatiginikuuarput Island U20 nunanut allanut unammisartui nunat tamalaat unammisarneranni angusarissaartartuummata Europami 2024-mi pikkorinnerit arfineq-pingasut akornanniipput Islandimiut uku U20 nunanut allanut unammisartut. Taamaattumik una angusaq kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut aallarteqqinneranni assut pitsaavoq, kalaallit 31-raarput, Islandimiut 29-raartut, kalaallini Nivi J. Petersen aamma Ivalu Bjerre arfineq-marloraarlutik isertitsinersaapput, isertitat sinneri agguataaqqasorujussuullutik. Maluginiagassaavorlu kalaallit målimiittuat Nivi Fly uani unamminermi marloraarmat. Tassa taamaasilluta kalaallit aamma Islandip U20-ni nunanut allanut unammisartui unammisut malinnaaffigereerpagut. Arfininngorpat nalunaaqutaq aqqanermut nunat nalunaaqutaa malillugu nalunaaqutaq aqqanermut unammineq aallartissaaq. Nalunaaqutaq aqqanermut tanna aqqaninngoriarpat arfininngorpat ullaap tungaa toqqaannartumik aallakaatitsineq aamma aallarteqqikkumaarparput. Kalaallit Arnat nunanut allanut unammisartut taamatut angusaqarneranni pilluaqquagut, qiimmaallaatigissaaqaat unannganikooqalutik aallarteqqinnerminni taamatut angusaqarnertik. Arfininngorpat nalunaaqutaq aqqaninnguleriarpat toqqaannartumik aallakaatitseqqissaagut, unnuk naalluakuttoorisiuk, pilluartalu.